Chyeju hpring ai nhtoi nnan rai u ga, hkrung ai mungga hpe jawm hkam la lu na matu, Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 15, kaji 18, 19, ngai rawt nna, nye Wa kaw wa nhtawm, Wa e, sumsing lamu a man e mung, na a man e mung, ngai shut ni ai, ya kaw nna na nsha ngu na ngai n ging n dan nngai, na a shabrai sha ai masha langai mi zawn, ngai hpe tawn da e law, ngu na we ai nga ai. Ndai Chyum laika kaw mahta na ga baw hpe, Wa a nta de bai wa na, ngu na ga baw jaw da nngai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Ndai Chyum daw a lachyum hpe chye na lu na matu gaw, daw kaji 13 kaw na 24 ting hpe yu ra ai. Kawa hte dam mat ai kasha lam hpe mu lu ai. Ndai mabyin gaw sumsing kawa a n gaw n wai ai tsawra myit hte Hkristan sak hkrung lam hpe htawng madun ya nga ai. Kawa kaw na lu la ang ai sutgan hpe atik anang hpyi la nna yawng shamawng ginlut kau ai hpang, matsan charen hkrum ai, shaloi kawa nta de myit dum wa ai. E, ndai Wa a nta de bai wa na, ngu nna dum wa ai lam gaw, tinang kadai re, gara kaw na sa wa ai, gara de bai wa na, ngu ai hpe, bai myit dum hprang wa na matu shadut ya hkrum ai lam re. Ndai ga gaw kamsham ai ni yawng shadut ya hkrum nga ra ai lam re. Lani mi Wa a nta de bai wa ra na ni hkrai re. Kawa nta kaw na pru mat wa ai ni yawng gaw tsin-yam hkrum ra na ni hkrai re. Wa a nta sha shim lum dik ai hte, Wa a tsawra myit sha hkru kat nga lu ai, ngu ai hpe sharin ya nga ai. Kawa nta de n chye dum mat ai kasha gaw, wenyi sumri di mat ai rai nga ai. Ya ndai shabrang wa gaw, kawa nta de myit dum dat ai hte, shi shut sai, ngu ai hpe kadai n mu timung, shi a kraw kata kaw yin la taw sai. Wa kaw bai wa na matu gaw, mara hpe dum wa ai, myit malai lu ra ai. Wa a chyeju n lawm yang, n mai hkrung a hka, ngai hpa wa n re hka, ngu ai hpe dum wa ai. Dai myit malai ai lam gaw, shagrit shanem ai myit re, kasha n tai ging sai, nchyang mayam shara kaw tawn rit, nga rai nga ai. Rai timung, myit malai majing hte bai wa ai kasha hpe kawa galoi n shagrit kau ai, manu n shayawm kau ai, mi na shara kaw bai tawn ai, myit malai nna masha ningnan prat kaman hte bai wa ai kasha gaw, kawa a matu ningnan sing bai tai mat ai. Wa a nta de bai wa na matu gaw, prat kaman hte wa ra ai. Mungkan a lam, n hkru n kaja ai, chye dum, tsawm dum, lu dum, hkyik hkam dum ai, ngai ngu ai kawng yawng daw agrawp kau ra ai. Ngai ngu ai kawng sha atu nga yang, Wa a nta de galoi du wa lu na n re. Anhte masha a prat kaman gaw Yesu a matu ningnan re. Masha a prat kaman salum ningnan kaw she Hkristu pyaw nga lu ai. Shaloi anhte hpe ningnan bai gaw gap ya ai. Daw kaji 22, 23 kaw e, kawa chyawm gaw shi a mayam ni hpe reng htum ai hpun palawng alawan la sa nna, shi hpe jahpun ya maru, shi a lata hta tat chyawp chyawp ya maru, lagaw hta kyep din din ya maru, kawn tawn ai dumsu kasha mung la sat mu, shing rai anhte kabu gara ai hte lusha nga ga. Reng htum ai hpun palawng jahpun ai ngu ai gaw, kasha majing hku na bai masat la ai lam re. Tat chyawp shachyawp ya ai lam gaw, kasha aya hku na kawa nta kaw na sali wunli hkam sha lu na ahkang bai lu ai. Kyep din shadin ya ai lam gaw, hkyik hkam ai, arawng aya hkinhtawng shachyaw na lit bai jaw ai. Ngut jang, kawn tawn ai dumsu sat na, poi galaw ai dumsu gaw, dam mat ai kasha a yubak mara hpe shaprai ya na matu, malai hkungga tai ya ai lam re. Yubak mara shaprai kau ya ai hkrum yang she, kawa nta kaw mi shut lai sai yubak mara a majaw, hpa hkrit agam ai lam n nga ai sha, shim lum nga ai nga lu na re. Sai hkaw ai lam n nga yang, yubak prai lu na lam n nga ai. Lachyum gaw, yubak hta hkrat sum mat sai mungkan masha ni a matu, Madu Yesu a chyoi pra ai sai hkaw ya yang she, Wa nta de bai wa lu na re, ngu ai hpe sharin ya nga ai. Yubak rawt dat ya hkrum nna, kamsham sai ni yawng gaw, Yesu a marang e, Wa nta de bai du wa lu nna, Wa a shingkang shingwang tsawra myit shingwang hta shim nga lu ai chyeju hkam la lu ai ni hkrai rai nga ga law, ngu nna mungga hte tsun ginlen dat nngai. Chyeju kaba sai, bai hkrum ga. Bai wa na, Madu a lagaw hpang de, bai wa na, nye myit masin yawng hte, n ging dang nye prat n hkum zup ai rai tim, Madu e, matsa naw dum la rit. Lai sai ten, nye prat a shawng lam makawa, mungkan hta si na zawn nga ai salum hpe, shi lam woi tau na, ningsin htawng kaw na, hkye la sai, Madu a tsaw myit hte, teng shagung ai hpe lam woi rit Madu, teng shagung ai hpe hkum kau da rit Madu e, nang hte n kam hka sai nye salum, teng shagung ai hpe lam woi rit Madu, teng shagung ai hpe hkum kau da rit Madu e, nang hte ngai ani sha nga mayu, nang hte ngai ani sha nga mayu.